Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi-ni, bac ad nexdem un petit live, justement, ɛla ḥsab wid i ifaqen d wid ur nfaq ara. Bon, parce que d aqbayli, ad nehder ɣef teqbaylit. Donc, avant ad nekcem di le sujet, parce que xedmeɣ-awen-d un fichier Excel, bac ad wen-d-sfehmeɣ à peu près des choses après. Donc, bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ qbel ɣef yiwet n lḥaǧa i yellan un petit peu importante. Mi ara d-yaɣ yiwen, par exemple, amergaz. Amergaz, ur ilaq ara ad t-id-yaɣ yiwen, ad d-yaɣ n'importe quel mergaz. Acu ara d-yaɣ en premier, ad d-yaɣ di ṭṭil la couleur n uksum. Aksum-nni, est-ce que d azeggaɣ neɣ mačči d azeggaɣ? Est-ce que rose neɣ mačči rose? Acuɣer? Bon, ad d-ɛawdeɣ, puisque i d-leḥqem. Donc, nenna-d mi ara d-yaɣ yiwen amergaz, aṭas ibucriyen, par exemple, ama d iṛumyen, ama d, mais lketṛa d widak-nneɣ. Anida xeddmen-as le colorant i lmergaz. Donc, acuɣer i xeddmen le colorant i lmergaz? Xeddmen tout simplement bac ad ffren les odeurs, rriḥa i yesɛa uksum-nni, la couleur, parce que aksum ma iteddu ad ixṣer, donc yettɛawad la couleur. En même temps daɣen-nni, rnun-as, mačči ḥaca yiwen uksum i xeddmen daxel, fat les déchets merra n uksum i yellan, xeddmen-t daxel lmergaz. C'est pour ça, ass-agi-nni, lmergaz ur yettnuz ara mliḥ di marchiyen, neɣ di les boucheries. Mais, ur d-neqqar ara ibucriyen merra, bien sûr, parce que sinon ça va être un jugement. Donc, ad d-nini tout simplement belli ataya, llan ibucriyen i ixeddmen lmergaz sɣur-sen, llan kra ttawin-t-id ansa nniḍen znuzuyen-t. Donc, abucri ass-agi-nni, win i yesɛan, en quelque sorte, nniya, tafeḍ ad iznuzuy aksum-is yelha, ça veut dire, même ma teččeḍ di lmeqli, ad tafeḍ yesɛa un bon goût. Ma d widak-nni ki wen-d-nniɣ akken, ma d agla twalam kan lmergaz d azeggaɣ, yesɛa les colorants, neɣ xedmen-as, par exemple, leɛqaqer akkit, tout ça, neɣ les fines herbes akkit, et cetera. Ça veut dire, c'est même pas la peine, azul a Nihal. C'est même pas la peine ad t-id-yaɣ yiwen, parce que ad taweḍ axxam, n'a pas de goût, il n'a absolument rien. Donc, ass-agi ad wen-d-xedmeɣ live, puisque nniɣ-awen-d anwa Leqbayel i ifaqen, anwa Leqbayel ur ifaqen ara. Ad wen-d-sfehmeɣ dans quel sens. Mais ad d-awḍeɣ ɣer dinna, bɣiɣ ad wen-d-sekneɣ qbel wid i yettɛicen, par exemple, dagi di l'Europe, neɣ wid i yettɛicen, par exemple, di tmurt, ad nehder ɣef les banques en ligne. Par exemple, Boursorama, par exemple, Orange Bank, aṭas les banques i yellan. Et donc, nnan-awen belli les banques-agi-nni, elles sont gratuites. Ça veut dire la carte bleue, elle est gratuite. La minimum, la première, l'ultime. Ah, ḥerqen-iyi lehdur akk. La premium, voilà, la premium. Tinna, elle est gratuite. Acuɣer i k-nnan elle est gratuite? Acu ad wen-d-sfehmeɣ, acu ad wen-d-sekneɣ. Par exemple, ad nruḥ, par exemple, ad nruḥ ar dagi, ad nṭil, dagi, ad nexdem, par exemple, Boursorama. Ok, allez, Boursorama-nni, bon, ad nṭamiɣ. Donc, alors, Boursorama, akini bienvenue, et cetera. La banque la moins chère, 14e siècle, et cetera, et cetera. Donc, xeddmen-d même, des fois, xeddmen-d même une réduction, neɣ ad k-d-fken 80 euros, parce que bac ad k-id-awin kan ar dinna. Donc, acu, ad nexdem offre. Maca ad d-awḍeɣ anida i ɣ-ttarnakin, mais la plupart lɛibad ur ttfiqen ara. Tu vois, am tagi, par exemple, Hello Bank, 80 euros offerts jusqu'à 7 février, Fortuneo Bank, Boursorama, et cetera. Allez, ad nkliki s tagi, par exemple. Ad nkliki f tagi, d acu ara k-yini? Ad k-yini, voilà. Ad wen-d-nefk 80 euros, win i yeldin le compte akkit, et cetera. Voilà, Boursorama, et cetera. Offre, cotisations sont gratuites, soit 79 euros, plus un versement de 0,80 centimes par mois. Et donc, acuɣer i wen-d-hedreɣ tura f tagi? Hedreɣ-awen-d f tagi-nni parce que tout simplement, deg les relevés de compte i d-tettaṭṭafem, généralement, smeḥt-iyi kan. Donc, deg les relevés de compte i d-tettaṭṭafem, la plupart du temps, ad wen-d-xedmen d acu i tṣerrfem, d acu i wen-d-iqqimen. Sauf que ur tezmireḍ ara ad tḥesbeḍ d acu i yellan, mačči d wagi kan i d ccɣel i nesɛa. Ma d agla, par exemple, nextar-d une banque, ad nger iṣurdiyen-nneɣ zdaxel, Donc, on fait confiance, soit on fait confiance, mais au fond, on fait pas confiance, parce que on est obligé, on est obligé ad nger, soi-disant, iṣurdiyen-nneɣ daxel la banque. La banque, ass-agi-nni, teṭṭef le monopole mondial, puisque d iṣurdiyen i tṣeḥ deg le monde entier. Ass-agi, même l'État ur tezmir ara ad d-iger iman-is dans la gestion d'une banque. La banque, ad k-taker, ur tesɛiḍ ara même pas anda ara tcetkiḍ. Ur tesɛiḍ ara même pas anda ara tcetkiḍ. Tewwi-yak iṣurdiyen-ik, ur tezmireḍ ara même pas ad tcetkiḍ. Tellement sɛan des avocats, tellement sɛan d leqmaqem, bloquin-ak, c'est comme ça. N'arrivez pas la semaine dernière, wallah, mais j'accepte pas possible des arnaqueurs. Mais malheureusement, c'est que on est otage, on est des otages de la société de consommation. Donc, nenna-d ass-agi-nni belli ad iṭṭef yiwen, par exemple, la banque. Xedmeɣ-awen-d un petit, agent, xedmeɣ-awen-d yiwet lḥaǧa amek ara tetbeɛem les dépenses-nwen, par exemple, sur Excel. Excel-agi, c'est un logiciel de calcul. Voilà. Aja awen-d-sekneɣ. Voilà. Bac ad tetbeɛem, ad wen-d-iniɣ la vérité, ce n'est pas facile. Ce n'est pas facile ad itbeɛ yiwen les dépenses-ines sur Internet, mais ad twalim belli ma txedmem annect-agi-nni, ad tfiqem yiwet lḥaǧa belli les banques ttakren-awen iṣurdiyen, ur tettfiqem ara même pas. Ur teẓẓarem ara même pas ansa ttɛeddin. Tura ur d-nhedder ara les frais de tenue de compte qui ne servent à rien, neɣ l'abonnement à la carte bleue, neɣ quelque chose comme ça, ur d-nhedder ara ɣef tigi-nni. Au fait, mec ara txedmeḍ les dépenses, llan kra n lɛibad ttaɣen-d aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, nekk i s-qqaren s la carte bleue. Plus ad ttilint les opérations de débit, neɣ les soldes, nekk i s-qqaren les débits, neɣ les crédits sur une banque, ça veut dire, imi ara txellṣeḍ, neɣ imi ara k-d-kecmen iṣurdiyen, imi ara tessufɣeḍ, neɣ imi ara d-kecmen. Donc, aṭas les sommes i yettɛeddayen ttnuɣalent. Sauf que dagi-nni, ur tezmireḍ ara ad teẓreḍ est-ce que tuɣeḍ-d lḥaǧa d ṣṣeḥ neɣ ur tt-id-tuɣeḍ ara. Et donc, nekk xedmeɣ un fichier-agi-nni Excel, anida tebɛeɣ une banque, la banque-inu, par exemple, anida tebɛeɣ, ufiɣ ttakren-iyi iṣurdiyen, après ad ruḥeɣ ad cetkiɣ, ad k-inin c'est pas vrai, c'est le bon calcul, alors que c'est normal. Dagi tura tella la formule ad txedmeḍ, par exemple, la case-agi plus la case-agi, moins la case-agi, plus la moins la case, voilà, la case-agi, plus la moins la case-agi, plutôt, non, tagi, plus tagi, ad k-d-tefk le résultat dagi. Par exemple, tṣerrfeḍ 10 euros. Akka, ad s-nexdem 10. Automatiquement, dagi ad d-iffeɣ, acuɣer akka i d-yefka dagi? Acu kan? Ah, d'accord, ok. Bon, acu xedmeɣ akken tura? Bon, bref, parce que le calcul-nni, il est vraiment très, très complexe bac ad t-ixdem yiwen. Acu kan, ẓriɣ akkagi. Attends, attends, 2 secondes, hein, 2 secondes kan. Bac ad wen-d-fkeɣ juste le bon calcul. Akka, bac ad wen-d-fkeɣ le bon calcul. Raju. Ok, voilà, c'est bon. Alors, xedmeɣ akka. Ad nuɣal ar da. Xedmeɣ akka. Bon, bref. La, ma cfiɣ amek i s-xedmeɣ akka, wi yettaḍsan. Acu awen-d-iniɣ kan, belli dagi, raju, acu kan. Parce que normalement, la xedmeɣ-t bien. Parce que xaṭer avant ad xedmeɣ live-agi-nni, xedmeɣ qbel les calculs-nni, raju. Alors, ah, d'accord, ma xedmeɣ, par exemple, 100. Ah, voilà, c'est ça. C'est ça, c'est bon, c'est bon. C'est bon, atan ufiɣ-tt-id. Ad wen-d-iniɣ les calculs d nekk, ula d c'est très, très compliqué. Mais ad wen-d-fkeɣ, ad teẓrem belli la banque jamais ad wen-taker iṣurdiyen. Enfin, ad wen-taker iṣurdiyen. Mais, wallah, ma tzemrem ad d-thedrem. Juste bac ad tɛermem belli tettwakrem, yernu ur tezmirem ara ad txedmem kra. Raju. Alors, ad d-nini tura dagi 10 euros. Iruḥ, 100, oui. 1000 euros. Alors, 1000 euros-nni, ad t-nṣubb ar da. Akka ad tt-sya qbel dagi bac ad ẓreɣ. Ah, voilà, c'est bon, c'est bon. Ah, c'est bon. Bɛad saḥa wladi. Tura wen-ttefhameɣ dagi tura amek. Acku tt-id-xedmeɣ d tameqqrant bac ad twalim. Voilà. Par exemple, ass-nni de base, tesɛiḍ 1000 euros sur ton compte. Akka, tesɛiḍ wagi d les 1000 euros i tesɛiḍ deg lkunt-inek. Wagi d les 1000 euros. Dagi ad txedmeḍ la formule-nni wen-d-nniɣ akken, C128 moins D128, d ayen wen-d-nniɣ la formule. Après, ma tebɣam ad wen-d-fkeɣ la formule-agi, ay yeshel. Par exemple, tuɣem-d lḥaǧa 150 euros. Mais kunwi de base tesɛam 1000 euros, txedmeḍ 150. Acḥal i k-d-ifk? Ad k-d-qqiment 850. Ata dagi 850. Les 850-agi ad t-id-tawiḍ ar da. Txedmeḍ 850, ce qui veut dire sur 1000 euros, c'est 150, 150. Umbeɛd, par exemple, tuɣeḍ-d, soi-disant, 25 euros. Allez, 25, ad ixdem Excel-nni, ad ixdem les calculs weḥd-s. Hata. Sur 850, uɣeɣ-d 25 euros, acḥal i d-yefka? Yefka-yi-d, qqiment-iyi-d 825. Donc, 825, ad tent-id-rreɣ toujours ar dagini. 825 i yi-d-iqqimen. Donc, le solde, la banque-nwen, teẓram acḥal i wen-d-iqqimen. Qqiment-d 825. Mebla ma truḥeḍ ar le compte bancaire-nwen sur internet, juste ad truḥeḍ ar dagini, les calculs i txedmeḍ sur Excel, ad ak-d-yefk kullec. Donc, 825, ay, terniḍ soi-disant, tuɣeḍ soi-disant 400 euros. Tuɣeḍ 400 euros, acḥal ad k-d-yefk? 425. 825 moins 400, ça veut dire 425. Sauf que les banques, amek i xeddment, les banques, qqiment-ak dagini, par exemple, 425, ur tettakiḍ ara, ḥaca ma yeqqim-ak deg le solde-inek, par exemple, 415. 415 moins 425, ça fait, il y a 10 euros de moins. Et donc, mi ara d-tafem, par exemple, il y a 10 euros de moins. Alors que, kunwi ur teṣrefem ara. Sur le compte Excel-nwen, ur teṣrefem ara 10 euros. Akkagini, mi 10 euros-nni ulac-itent. Donc, anwi i tent-yewwin? Le pire, c'est que, ma ur texdimem ara le fichier-agi Excel-agi, ad twalim belli aṭas iṣurdiyen i wen-yettruḥun, d les banques i wen-ten-yettawin, yerna ils ne sont même pas dans les relevés de compte. Tɛelmem les relevés de compte, ma tkecmem deg le compte-nwen, teẓrem d acu i tṣerfem, d acu i d-iqqimen. Eh ben, iṣurdiyen i ttawin akkenni, ur d-ttbinen ara sur le compte. Donc, ad wen-awin 20 euros, 30 euros, ur tettfiqem ara même pas. Asmi ara truḥem ad tcetkim, ad wen-inin, a wlidi, ur nukir ara, efk-aɣ-d la preuve belli disparaît les 10 euros-yagini. Tzemreḍ ad as-d-tefkeḍ la preuve, puisque tu as fait un calcul. Donc, annect-agini, juste bac ad tɛelmem kunwi belli ataya, les banques, non seulement nettxelliṣ des frais pour rien, les frais de tenue de compte pour rien, puisque nettaǧǧa-yasen iṣurdiyen-nneɣ, nutni mi ara ɣ-d-reḍlen iṣurdiyen, reṭṭlen-aɣ-d à raison de 1%, 2%, 3%. La rémunération, par exemple, livret A, il est à 0,15%, neɣ 25%, neɣ waqila 5% ara akk ya. Donc voilà, wladi. Donc les frais d'entretien de compte, ur ṣliḥen ara, mi facturin-aɣ-ten-id, rnu daɣen-nni, rnu-yas daɣen la carte bleue, rnu-yas daɣen les frais, amek i s-qqaren, les frais de gestion de compte, akk, et cetera. Donc, a wladi, dagi di Fransa, c'est vrai, nettɛic bien. Mais les assurances ttakrent-aɣ, les banques ttakrent-aɣ, certains avocats ttakrent-aɣ, parce que ṭṭfen l'affaire akkin, ur k-tt-id-nexdem à la fin, ur k-tt-id-xedmen ara. Lagi truḥeḍ ar ṭṭbib, dagini, des fois truḥeḍ ar ṭṭbib, la ma yeẓra même pas d acu i d-iqqar. Llan ṭṭebba, llan ṭṭebba d lɛali, llan les banquiers d lɛali, llan les assurances d lɛali. Mais bac ad wen-d-iniɣ juste en général belli immigré i yettɛicen di Fransa, ḥader ad s-tinim, neɣ di l'Europe, ḥader ad s-tinim belli ataya yethenna akk, c'est tout. Nekkini ttruẓeɣ aqerruy-iw pour rien. Nekkini, personnellement, aql-iyi xedmeɣ. Parce que ufiɣ-d c'est pas normal que une banque, elle est gratuite. C'est pas normal. Même si c'est pas une agence physique, mais n'empêche que il y a quand même rebḥen. Bon, peut-être quelque part rebḥen. Si iṣurdiyen nettaǧǧa sdaxel parce que xeddmen, amek i s-qqaren, la bourse, et cetera. Mais sauf que c'est gratuit. Eh ben, wladi, nekkini, j'ai remarqué, ukren-iyi 18 euros 48, ukren-iyi 2 euros 88, ukren-iyi 18 euros 80. Hata. Yerna ketbeɣ-asen, ɣriɣ-asen, ggumma ten-id-ttaṭṭaf ara. Eh ben, ketbeɣ-asen, rran-iyi-d, nnan-d non, nnan-d le calcul, kečč i yexṣaren le calcul. Amek i xeṣreɣ le calcul? La somme de base, tesɛiḍ deg lǧib-ik 100 euros, truḥeḍ tuɣeḍ-d lḥaǧa 15 euros, i d-teqqim 85. Ur tettqimant ara 80. Ḥaca ma yella win ur ten-id-yerri ara. Tfehmem-iyi-d? Voilà, tagini c'est la première arnaque. La deuxième arnaque, i yellan daɣen très, très importante. La carte bleue, jamais ad tessexdamem tout le temps la carte bleue. Jamais, jamais, jamais. Parce que plus ad txeddmem, plus ad wen-ttawin des sommes, ur teẓẓareḍ ara même pas d acu-tent. Nekkini, deg wagi xedmeɣ akka tura, Excel-agi, par exemple. Voilà, Excel-agi-ni. Nekkini, ad ẓreɣ ma yella zemreɣ ad smeɣreɣ. Voilà, par exemple, ad smeɣreɣ wagi. Ha-t-a. Par exemple, dagi. Dagi 850-agi. Ad d-nini tura 150 d acu i tent-id-uɣeɣ. Uɣeɣ-tent-id, par exemple, d aksum. Ad ruḥeɣ ar dagi, ad xedmeɣ insérer un commentaire, ad xedmeɣ viande. Tfehmeḍ-iyi-d, ad xedmeɣ viande. Ha-tt-a. Voilà, xedmeɣ-as viande. Les 150 euros-agi-ni, c'est de la viande. Ça veut dire viande, par exemple, à Montreuil. Ha-t-a, di Montreuil. Ẓriɣ asmi ara d-iffeɣ, azul a Kamal. Asmi ara d-iffeɣ la somme-agi-ni, ẓriɣ. 25-agi-ni, ẓriɣ. 400-agi, ẓriɣ. Mi ara d-teffeɣ dagi-ni, par exemple, 7 euros 25. Dagi, ulac dagi-ni, ulac un commentaire. Ma ulac un commentaire, ça veut dire mačči d nekk i t-id-yuɣen. Tfehmem-iyi-d? Ha-tt-a ula di amek ara txedmem? Amek ara txedmem bac ad d-tawim, bac ad tḥadrem iman-nwen f les arnaques-agi, les banques. Et malheureusement, ur d-iniɣ ula di, il y a de plus en plus d'arnaques dans tous les domaines. Anida ass-agi-ni même ṭṭbib ur nezmir ara ad s-nexdem confiance parce que yuɣal le commerçant-nni, amek i s-qqaren, ṭṭbib-nni, c'est un commercial. Ini-ak, ma ula d bu tagrabt, ini-ak c'est faux. A gma ɛziz, tura ma yella tkecmeḍ-id à les comptes-iw, a Munir, oui, je suis d'accord yid-k. Mais peut-être mačči d annect-agi tebɣiḍ ad d-tiniḍ faux-agi, mais nekkini c'est mon compte. Ukren-iyi iṣurdiyen, yerna ils étaient même pas sur mon compte. Après Munir Boutagraft, je sais que c'est un économiste, d netta i d-ixedmen justement les économies n tmurt n Leqbayel. Attends, la carte bleue me coûte 0 euro depuis des années, le tout dépend de ton contrat. Ah, nekkini, ça fait 3 ans i lliɣ yid-sen. Les deux premières années, ur xdimeɣ ara le calcul-agi-ni a Munir, ur xdimeɣ ara le calcul. À partir du moment où, anida, comme par hasard, ṭṭaleɣ sur le relevé de compte-inu, ṭṭaleɣ une somme, elle ne correspond pas ar wayen i d-uɣeɣ, parce que nekkini ad ak-d-iniɣ ɛawed lḥaǧa, nekkini sɛiɣ l'agenda. Ça veut dire l'agenda, ayen i xedmeɣ merra deg la journée, ayen i d-uɣeɣ, la somme i ṣerrfeɣ, et cetera, ketbeɣ-tt deg l'agenda-inu. Nekkini la somme-nni i yettwadébitin, i yettwakksen daxel le compte bancaire-nni, a Munir, je l'ai pas dépensé. Je sais ce que je dépense et ce que je dépense pas. Yerna le jour anida i ttwajebdent la somme-nni, ba ufiɣ ɣer akk yakk uxxam ass-nni. Tfehmeḍ-iyi-d ce qui veut dire, au fait, c'est impossible. Donc, après keččini, bien sûr, tu es dans le domaine, tifeḍ-iyi, zeɛma ad k-d-iniɣ mille fois, mais tu as raison, il faut faire attention. Ah, voilà, Munir, voilà. Parce que j'ai fait, parce que, ad k-d-iniɣ a Munir, yesteqsa-yi-d yiwen zgelli, yenna-d les lives-agi txeddmeḍ akka, est-ce qu'ils sont réfléchis? Nniɣ-as, bien sûr, nniɣ-as nekkini sɛiɣ l'idée-inu, au même temps, ad ruḥeɣ sur internet ad ẓreɣ amek, bac ur ttɣalaṭeɣ ara medden, au même temps, ɣɣareɣ i leḥbab-iw, bac ad sen-iniɣ, est-ce que teḍra-yawen tagi, d acu tennam, ma nniɣ-d akkagini, et cetera, bac ur ssawaḍeɣ ara nekk ad ɣelṭeɣ lɛebd. Ça veut dire, a Munir, ass-agini, ma yella ruḥeɣ-d xedmeɣ-d live-agini f l'escroquerie bancaire, c'est ça, c'est pas parce que bɣiɣ ad, je suis contre, par exemple, les banques, neɣ quelque chose comme ça, mais la banque, elle nous a toujours escroqués. Mais depuis toujours, a Munir. Tu es mieux placé pour le savoir parce que tura bac i d-tefkeḍ keččini i d-justifiyeḍ acuɣer i llant, tura ma tebɣiḍ ad k-id-ssaliɣ a Munir, il y a aucun problème, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ, ad nqeṣṣer lwaḥid avec un énorme plaisir. D'ailleurs, je te conseille ad d-taliḍ, acuɣer, parce que nekkini yezmer lḥal je dis n'importe quoi, mais keččini, tu es dans le domaine, yezmer lḥal i d-rectifiyeḍ, yezmer lḥal ɣelṭeɣ, ça c'est sûr et certain. Voilà. Et donc, d acu i bɣiɣ kan ad awen-d-iniɣ, kunwi xedmet akkagini. De toute façon, kan wen-t-id-fkeɣ, c'est un exemple. Ha-t-a, yella Excel. Voilà. Alors, c'est la vérité, monsieur Ferkel Talmur, je suis au travail. Ah, semḥ-iyi a Munir, hi, maɛlic, semḥ-iyi a Munir. Voilà, semḥ-iyi. Donc, Akka i wen-d-nniɣ akka, xaṭi ulac fell-as a Munir, ulac fell-as. Je te respecte beaucoup, là, je respecte beaucoup lxedma i txeddmeḍ. Parce que bac ad ixdem yiwen, bac ad ixdem l'économie, il y a trop de cassement de tête, il y a trop de calcul, et cetera. Et donc, ass-agi nekk fkiɣ-awen-d tamusni-inu ɛla ḥsab n wannect-agi-nni. Ass-agi-nni, nettwakar di partout, ččan-aɣ lɛibad di partout, les sociétés. Ad wen-d-fkeɣ yiwet n rien du tout daɣenni. Anida, par exemple, les assurances, tagi xedmeɣ-tt-id yakan tikkelt iɛeddan, anida nniɣ-awen-d nettxelliṣ les frais d'échéance. Acu umi qqaren les frais d'échéance, la banque, plutôt l'assurance. L'assurance, nekkni, les contrats, ils sont à reconduction tacite. Ça veut dire, on n'a pas besoin de demander bac ad nprolonger le contrat-nneɣ. Chaque, le contrat i nestenya, yettwarenouvelé automatiquement. Sauf que les assurances, d acu ara xedmen, ad ak-d-ceyyɛen tabrat, une enveloppe, akka. Une enveloppe. S zdaxel ad yili, par exemple, amek i s-qqaren, l'attestation-inek d'assurance, alors que tzemreḍ ad tt-id-téléchargiḍ sur internet, puisque deg lkunt-ik, d acu ara k-d-xedmen, ad k-t-id-facturin 8 euros. Nekk ula d wala 8 euros i ttfacturiyen les frais d'échéance. Asmi ruḥeɣ ar la banque, nniɣ-asen, alors, moi, j'ai raté 5 mois ar tmurt et j'ai trouvé des achats alors que ma carte est avec moi. Ah, voilà, voilà, Kabyle Djilaya. Donc, voilà, ini-ak ruḥ ar tmurt, ini-ak il y a des excuses, ma ḥaǧa baɛd kksen les codes-inek. Neɣ yezmer lḥal d takerḍa, automatiquement. Donc, nniɣ-awen-d les frais d'échéance-agi, ruḥ ar l'agence, demander une audience et tout ça, ruḥ ẓriɣ, nniɣ-as à quoi correspondent les frais d'échéance. Nniɣ-as ur tent-fhimeɣ ara d acu-tent. Ini-ak, a wlidi, ini-ak nceyyeɛ-ak-d tabrat, nessefhem-ak-d belli ataya lkunṭra-inek ad ifak tel jour. Nniɣ-as d'accord, nniɣ-as oui, c'est bien. Nniɣ-as mais le contrat i stenyiɣ, est-ce qu'il est à reconduction tacite neɣ ad ifak avec, ini-ak si, ini-ak il est à reconduction tacite. Nniɣ-as d'accord. Et pourquoi vous m'envoyez des courriers ihi? Ini-ak ilaq ad k-nesseɛlem. Nniɣ-as i tesɛelmem belli lkunṭra-iw ad immet le mois d'avril, alors que il est reconduit automatiquement. Nniɣ-as un peu bizarre, nniɣ-as le système-agi-nwen. Nniɣ-as c'est pas grave, ahit. Nniɣ-as mais acuɣer i tettfakturim 8 euros? 8 euros i tebrat-nni i d-tceyyɛem akken, alors qu'il est inutile. Tceyyɛem ara même pas. Acu i d-yenna? Ini-ak quand même, ini-ak il y a l'impression des courriers, ini-ak il y a, amek i s-qqaren, les documents i d-nessedda s zdaxel, tabrat-nni, le travail qu'il y a derrière. Après, nniɣ-as oui, nniɣ-as tesɛiḍ lḥeqq. Nniɣ-as de toute façon, wagini d les ordinateurs i t-ixeddmen, l'impression. Peut-être ahi d leɛtab, imi ara d-yerfed yiwen tawriqt, ad tt-ipliya, ad tt-iger daxel n tebrat. Wa s-ixdem akkagi, nniɣ-as oui, nniɣ-as d leɛtab, yerna nniɣ-as c'est de l'exploitation, tagi nezmer ad tt-nini même l'exploitation. Parce que yiwen ifermi tabrat iger tayet. Nniɣ-as donc, alukan ad nṭil tura, l'encre, acḥal? 2 centimes, 3 centimes, l'enveloppe, 2 centimes, 3 centimes, nniɣ-as tabrat, tawerqt-nni sdaxel, 2 centimes, 3 centimes, nniɣ-as allez, on va exagérer, allez, 2 euros i kullec. Nniɣ-as amek ara ɣ-d-justifier tura les 7 euros de plus? Ah, dinna. Après, acu i d-yenna? Ini-ak nettruḥ s yis-sent en vacances. Ini-ak ma tebɣiḍ ruḥ ad tɛawdeḍ l'assurance. Tfehmem a wlidi? J'ai appelé ma banque, c'est mon compte qui a été piraté, du coup, ils m'ont remboursé et ils m'ont changé la carte. Nniɣ-ak-d lbeɛḍ i yessnen les codes-inek, a Kabyle Djellaya. Et donc, ass-agi-nni, parce que kečč daɣen tesɛiḍ l'assurance, la carte bleue, c'est une bonne chose. Kan ur tewwiḍ ara l'assurance la carte bleue, yezmer lḥal ur k-ttṛembursiyen ara, parce que la fraude fait partie d'une assurance, bac ad s-tawiḍ. Et donc, ad txellṣeḍ 49 euros neɣ 50 euros i useggas, la base, la Visa, yerna ad txellṣeḍ kif kif daɣen, 40, 50 euros daɣen i useggas, amek i s-qqaren, l'assurance, alors que ur ẓriɣ ara acu ara txellṣeḍ la carte bleue 50 euros, ternuḍ l'assurance 50 euros. Parce que normalement, la carte bleue-nni txellṣeḍ akken, din i tella l'assurance zdaxel. Donc, ass-agi-nni, les banques, ils ont tellement d'argent, xedment la concurrence, bu gar-asent, netta ara yesɛun aṭas iṣurdiyen. En 2000, lweqt-nni n coronavirus, le corona, lɛibad merra kecmen ar ixxamen-nsen, lɛibad, wid i yesɛan, par exemple, les prêts bancaires, akkit, et cetera, ruḥen xedmen des crédits parce que Lḥukuma tesleḥq-asen-d waḥed 80% neɣ 70% i sen-d-tettak le salaire-nsen, sauf que widak-nni i yesɛan akken des crédits ur zmiren ad qablen 70% le salaire-nsen, ayen i s-ttxelliṣen les crédits-nsen. D acu i yeḍran? Xedmen-d des crédits bancaires, ça s'appelle des crédits revolving, des crédits à la consommation. Sauf que les crédits à la consommation, mačči 1%, 2%, hein, ils sont à 4, 5%. Llan kra ssawḍen arma d 12%. Et donc, ils ont fait des bénéfices, mais incroyables. Ass-agi-nni, la banque ur d-ṭṭifen ara aṭas iṣurdiyen, ur sɛin ara aṭas iṣurdiyen, acu ad texdem? Ad tdewwer f ccɛeb, ad tesnulfuy des taxes, ad tesnulfuy des lois, ad tesnulfuy leḥwayeǧ, et cetera. Voilà, wladi, voilà, wladi. Donc, ḥader ad s-tinim belli wid yettɛicen di l'Europe belli zhan, ya yiwen lɛebd ad tafeḍ ad iqmec allen-is, ad s-yini ukerri kan i tuqeɛ ara lmeɛna. Teḍra-yaɣ ccɣel n ssuq. Ssuq-agi, par exemple, des fois, ttruḥ ar ssuq n Barbès, Gare de Lyon, ttruḥ ar Belleville, et cetera. Des fois, ṭṭliɛa akka i d-iwzen, wala yiwen umɣar. Umɣar, nnas-k-id les litchis. Yefka-yi-d, ixdem deg waqila takemmict, iger-itt-id ar tsacit kan, isers-itt akka deg lmizan kan, ikkes-itt-id direct. Ini-k ṣafi lkilu. Nniɣ-as, sers-it kan, nniɣ-as sers-it. Eǧǧ les litchis-nni ad thennin ciṭuḥ f lmizan. Ini-k xaṭi, ini-k aṭas n lɣaci i yellan. Nniɣ-as nekk ur k-ttawiɣ ara tasacit-nni. Ini-k après, ma k-yecnef-d fell-i. Après ɛeggḍeɣ din, nniɣ-as anida-t responsable, din responsable-agi-inek. Après ruḥ-d win ini-k d acu i yellan. Nniɣ-as hata, nniɣ-as efk-iyi-d les litchis, efk-iyi-d tacacit-ina. Nniɣ-as isers akkagi f lmizan, yekkes-itt-id, yenna-yi-d ṣafi 6 euros. Après nniɣ-as wzen-itt acḥal i yellan deg-s. Après xemma akkagi, ini-as anda ccacin-is d tagi. Irfed-itt, isers-itt, ḥeqq Rebbi ma wwḍent 300 grammes. 300 grammes. Ça veut dire yuker-iyi. Yuker-iyi 700 grammes bac ad s-xellṣeɣ 6 euros. Après, d acu i yi-d-yenna umɛellem-nni? Ayen-ik la meqqer deg leɛmer, semḥ-as kan i tu, nniɣ-as ma meqqer deg leɛmer. Nniɣ-as c'est pour ça qu'existe la retraite. Nniɣ-as ilaq ad iruḥ ad yeqqim deg uxxam-is. Ayen-ik meskin ur yesɛi ara ad iruḥ ar dagi. Nniɣ-as ur meskin ur yesɛi ara ad iruḥ ar dagi, ad yawi lḥeqq-nneɣ. Nniɣ-as ala, nniɣ-as ala, mmi-s tmurt, ala, c'est pas bon. Et donc, di ssuq, des fois, ad s-tiniḍ efk-iyi-d lkilu n ččina, aḥeqq Rebbi ula d nekki, ẓer k-d-iniɣ, awa diri-yi nekki. Diri-yi mliḥ, mliḥ, akk. Je l'avoue, hein, je l'avoue, diri-yi. Ruḥeɣ, par exemple, lmizan ad yili deg tlemmast. Nekk ad ruḥeɣ ar tqerrint ad d-awiɣ ččina. Ur s-ttakeɣ ara i winna bac ad yi-d-iwzen acḥal i d-yini acḥal. Ad d-refdeɣ asaci-nni, ad t-id-refdeɣ akka, ad tetteddu akka din, ad s-iniɣ, ad d-ɛeddi ar din. Ad ɛeddiɣ arma d en face lmizan, ad s-fkeɣ asaci-nni, ad ṭṭileɣ acḥal i yewzen. Akkenni, akkenni, ad k-ččen. Même au marché, il y a des vols, je l'ai fait avec mon... Ah, bien sûr, Niel Fleur. Donc, deg umarci, des fois, ttnaɣeɣ yid-sen, des fois, aḥeqq Rebbi, bedqay, iččen 1 euro d'or, ad as-yettuqar meɛna. Ɛyiɣ deg ubagar, ɛyiɣ, ɛyiɣ deg ubagaren, ɛyiɣ deg umenɣi, ɛyiɣ deg lmacakil, ɛyiɣ di kullec. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, ass-agi-nni, anda tt-terriḍ, anda tt-terriḍ, ad teččeḍ tiɣrit. Anda tt-terriḍ, ad teččeḍ tiɣrit. Et donc, tagi, nenna-d le côté imarciyen. Après, bon, imi nkumaṣi, ad ɛawed f lmergaz. Ass-agi, ad wen-d-iniɣ nekki en toute franchise. En toute franchise. Nekkini ḥemmleɣ ad d-aɣeɣ ar ubucri aqbayli. Llan ibucriyen itunsiyen, llan imerrukiyen, llan irumyen, llan leqbayel. Après, nekk nniɣ-as, puisque ṛṛuḥ lwaṭaniya. Tfehmem-iyi-d, nḥemmel leqbayel, nḥemmel imaziɣen. Nniɣ-as, plus on va enrichir le boucher i yellan dagi, mais llan wid lɛali, llan wid lɛali, llan wid n diri, comme partout, comme dans tout. Et après, nniɣ-as, voilà, nniɣ-as, nekk ad ruḥeɣ ar uqbayli-nni, ad s-iniɣ, efk-iyi-d lḥaǧa lɛali, lḥaǧa lɛali, puisque ad ruḥeɣ ɣur-k, yak ma ɛziz, je m'en fous du prix. Yeswa 10 euros, xdem-iyi-t-id 15 euros, mais efk-iyi-d lḥaǧa lɛali. Ur ttawḍeɣ ara axxam, nekk ad t-id-ssewweɣ, ad wteɣ akka, teddu tuɣmest-iw, ad teddu d uksum-nni. Ah, ini, ah, mmi-s n tmurt, a mmi-s n tmurt, ah, aḥeqq Rebbi tɣelṭeḍ-iyi, aḥeqq. I ak-d-iniɣ, ak-d-iwet yiwen n ltiɛaṭer, yiwen n ltiɛaṭer, a mmi, qqaren, ttamneɣ-ten. Des fois, ttamneɣ-ten nekki. Ad xedmeɣ akka, ad as-iniɣ, awi-d efk-iyi-d, awi-d efk-iyi-d la viande hachée, awi-d efk-iyi-d ciṭuḥ n lmergaz, awi-d efk-iyi-d ciṭuḥ akkagini. Ay d-nexdem lmizan, ttɛassaɣ lmizan, ya, après, ilaq ad tɛasseḍ lmizan, ilaq ad tkalkuliḍ acḥal, ilaq ad tkalkuliḍ, ad ak-d-iniɣ, c'est tout un casse-tête. Nekk di lḥeqq Rebbi ma tuqeɛ-iyi, mi ḥemmleɣ ad fehmeɣ, ḥemmleɣ ad ẓreɣ. Ifka-yi-d yiwen n lmergaz, nniɣ-as, a wlidi, lmergaz-nni tefkiḍ akken, nniɣ-as cwiya. Ini-k, awi-t. Ini-k, ma diri-t, ruḥ-d ar dagi, ad k-d-rumbursiɣ. Ruḥ-d ar dagi, ad k-d-rumbursiɣ. Nniɣ-as, d'accord. Nniɣ-as, ur bɣiɣ ad yi-d-rumbursiḍ, nniɣ-as, mais juste lmergaz-nni diri-t. Acuɣer lmergaz diri-t? Lmergaz-nni, tusemma lmergaz d aksum direct. Testaḍ akka, tafeḍ d aksum. D aksum, yesɛa ciṭuḥ tassemt, d lɛali-t. Mi lmergaz-nni, iwara xelṭen akken les colorants. Winna, mačči d lmergaz lɛali, winna. C'est pas bon. Yefka-yi-d winna, nniɣ-as, yettak, nniɣ-as, efk-iyi-d wayeḍ. Yenna-d xaṭi, yenna-d awi wagi, yerna xedmeɣ un bon prix. Iḥeqq Rebbi a wlidi, ya d-ufiɣ-it-id wwiɣ ma faqeɣ. Wwḍeɣ-d axxam, ruḥeɣ ssewweɣ-t. Ssewweɣ-t, ččiɣ. La ma d lmergez akk. Après uɣaleɣ ɣur-s ar umarci, uɣaleɣ ɣur-s, nniɣ-as lmergez-nni i d-tefkiḍ akken, nniɣ-as aḥeqq Rebbi ma d lmergez akk. Ah bon, ah bon, ah d lɛali-t, Allah, nekk ar tewwiɣ ar uxxam-iw ur t-ččiɣ. Nniɣ-as bien sûr, ḥeḍreɣ-ak. Ḥeḍreɣ-ak mi tewwiḍ ar uxxam-ik teččiḍ. Nniɣ-as bien sûr. Nniɣ-as écoute a mmi-s n tmurt, nniɣ-as nekk ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan. Nniɣ-as ad k-d-iniɣ belli tagi teḥciḍ-iyi-tt. Mi teḥciḍ-itt acḥal? 10 euros, 15 euros. Maɛlic. Mais ma tɛawdeḍ teṭṭfeḍ-itt nekk d yir lɛebd. Ça veut dire azekka, ur ttruḥ ara ad teqqareḍ, atna d Leqbayel ttruḥun ttaɣen-d ar iberraniyen ur ttaɣen ara ɣur-neɣ. Nnan-ak wid n zik, ttjara deg leḥbab, leḥbab ur ttsewwaqen ara. Ça veut dire, ufat wid n zik, ur skaddben ara. Ur d-nnin ara lehdur-agi bac ad ɣelṭen neɣ kra. Donc, wigini yettrajun Leqbayel, bac ad ruḥen ad sen-zzenzen, wa ten-wwten, yerna ad qqaren, inɛeddin Leqbayel ur ɣ-ttɛawanen ara. Ata wladi. Ce qui veut dire, ilaq ad ten-nɛiwen belli leḥwayeǧ n diri-nsen, nekkni ara tt-yawin, yerna nessusem, yerna s-nini bravo. U d-rnuɣ yiwet nniḍen daɣen, il faut faire très, très attention deg imarciyen, widak-nni yeznuzuyen akkenni lqecc daxel umarci. Znuzuyen-ten normal. Mi ara truḥeḍ ad taɣeḍ, ur d-tefka yiwet. Nekkini, marci, mebla ma nedden wa marci, ruḥ ad d-aɣeɣ tricot, tricot aberkan. Après, xemmeɣ akka, yella yiwen ujwif din yeznuzuy-itent, yella yiwen d aqbayli, mais ɛqileɣ ara belli d Leqbayel. Ruḥeɣ ad ttnigusiyeɣ d winna, nniɣ-as combien et tout, après, entre-temps, yewweḍ-iyi-d l'appel, xedmeɣ akka, heddreɣ, ttarraɣ-as s teqbaylit. Iruḥ-d ljan-nni ɣur-i, yenna-d, a mmi-s n tmurt, yenna-d, ça va? Nniɣ-as, ça va. Yenna-d, yar deg ad k-saɛdeɣ, yenna-d, truḥeḍ ar les juifs, yenna-as, nekk ruḥ-d ɣur-neɣ, ad k-saɛdeɣ. Nniɣ-as, a wlidi, nekk, nniɣ-as, mačči d ssuma i ttqellibeɣ, nniɣ-as, nekk ttqellibeɣ, amek i s-qqaren, le service client. Ça veut dire, azekka, yesɛiɣ un problème, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ur yi-d-teqqareḍ ara, awa xaṭi, awa xaṭi, awa xaṭi. Nniɣ-as, voilà, c'est ce que je cherche. Yenna-k, nekk aql-i dagi, nekk d Leqbayel, nettemyečča wway gar-aneɣ. Nniɣ-as, d'accord. Nniɣ-as, awi-d, efk-iyi-d ihi atriku ma tesɛam amihin uberkan. Yenna-d, nesɛa, ha-t. Xemmeɣ akka, ruḥeɣ wwiɣ-t, wwḍeɣ axxam. Xemmeɣ akka, lsiɣ-t dagi, ffɣent-d akkagini, dagi teffeɣ akkagi. Wwteɣ s le fer à repasser, yeggumma ad yuɣal. Akka i yuli, akka i yuli, ccmat. Après, refdeɣ-d atriku-nni, uɣaleɣ ɣur-s, toi, tu veux la qualité. Ala, j'ai pas dit je veux la qualité. Ala, est-ce que teslam-iyi-d, nniɣ-d je veux la qualité? J'ai pas dit je veux la qualité. Nniɣ-d nekki, je m'en fous du prix. Ce qui veut dire, au fait, ad ruḥeɣ ar umarci, ad t-id-aɣeɣ, et généralement, d ayen ur yettnuzan ara deg tḥuna, par exemple, c'est, amek i s-qqaren, les modèles-nni, Grindi, par exemple, ur ttnuzun ara, ttelḥaqen-ten-id ar imarciyen, znuzuyen-ten. Mais c'est la qualité, par exemple, Lacoste, et cetera, c'est de la même qualité. Mais après, il faut savoir aussi Lacoste, les Chinois i t-id-ixeddmen, nutni sṭaɛin juste crocodile-nni akk et tout. Et donc, après, wwḍeɣ-d ɣur-s, nniɣ-as, a wlidi, nniɣ-as, tiki utriku-nni, ṣewwreɣ-t-id déjà fell-i, en même temps, fkiɣ-as-t-id, nniɣ-as, qeɛɛed-it. Ah, inik la, kun akka i t-id-nuɣ nekki. Ah, nniɣ-as, ma yella kečč ay xedɛen-k-id, i txedɛeḍ nekkini. Ah, yenna-d nekk akka i t-id-ttaɣeɣ, yenna-d voilà. Nniɣ-as, poser-d la question, d acu i bɣiɣ déjà, d acu i bɣiɣ? Est-ce que bɣiɣ ad yi-d-remboursiḍ, neɣ bɣiɣ juste ad k-d-hedreɣ f utriku-agi, ataya yesɛa le défaut. Ayen-ik, de toute façon, akken yebɣu yili lḥal, ur k-nettṛumbursi ara. Ma tebɣiḍ ad tawiḍ autre chose, ad tawiḍ. Nniɣ-as, akka i yi-d-tenniḍ, imi d-ruḥeɣ ɣur-k, nniɣ-as, tedduɣ ad aɣeɣ d ujwif. Nniɣ-as, parce que juif-agi, ad d-awḍeɣ ɣur-s, ad s-iniɣ atriku-agi ibeddel-iyi-t-id. Ur yi-t-id-ibeddel ara, nniɣ-as, nekk ad nnaɣeɣ yid-s. Nniɣ-as, nekk ad tt-nessiweḍ anda nebɣa. Nniɣ-as, nekk ad ruḥeɣ ad ttnaɣeɣ yid-k, keččini d aqbayli. Nniɣ-as, ad ttnaɣeɣ nekk yid-k. Nniɣ-as, ad ak-d-iniɣ tikkelt-agi teḥciḍ-iyi-tt. Teḥciḍ-iyi-tt, atan atriku-agi teḥciḍ-iyi-tt. Nniɣ-as, ma tɛawdeḍ-iyi-tt teḥciḍ, atan tuɣaleḍ-d ar ɣur-i. Acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ a wladi? Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli un commerce est un commerce. Ama d aṭbib, ama d l'avocat. I wen-d-nniɣ dagi, di Fransa dagini. Dagini, il n'y a pas d'humanisme. Zik-nni tella l'humanité. Yella lɛebd, il est humain. Ad iruḥ akka ad iruḥ ad ixdem lḥaǧa, par exemple, ad iṭil qbel f udem n Rebbi, ad iṭil lɛebd. Ass-agini, ur ttwalin ara lɛebd d lɛebd, ttwalin-t d iṣurdiyen. Ass-agini, mi ara d-iruḥ un patient, umi qqaren déjà un patient. Acuɣer i s-qqaren un patient? Chacun yefka-yas la version-is. Nekk la version un patient, ça veut dire il doit patienter. Il doit patienter. Ass-agini, hedreɣ tikkelt iɛeddan yakan, ini da ṭṭbib, par exemple, izmer ad yaweḍ ssaɛa, snat retard, mais un malade, il est malade, mais il doit attendre ssaɛa, snat. Donc, qqaren-as un patient pour qu'il patiente. Il doit patienter. Là, les commerçants, inchallah, akk. Ihi, les commerçants. Acu ara m-d-iniɣ tura, a Masiva, les commerces, ḥqa ba ma rniɣ-awen-d yiwet, ma rniɣ-awen-d yiwet. Ufiɣ-d les survêtements, yewwi-ten-id yiwen d aqbayli daɣen-nni. Lhan ciṭuḥ. Mais, ziɣen yesɛa un grand défaut, ressort-nni ziɣen ur yettẓekkir ara. Mais ur faqeɣ ara. D aqbayli kan, nniɣ-as d Leqbayel, hḍeṛ-as, ihḍeṛ-iyi-d akk, et cetera. Est-ce que ma yexdeɛ ara wagini, tfehmeḍ? Amek awi-ten, y a pas de problème, uɣeɣ tlata. 20 euros i yiwen. Uɣeɣ tlata i les survêtements, 60 euros. Ḥekḍeɣ-d axxam, ad ruḥeɣ ad fermiɣ la fermeture-nni, ur yettfermi ara. Ḥecta d wagini, i tlata yid-sen kif kif. Lǧemɛa-nni après, uɣaleɣ ɣer ɣur-s, nniɣ-as, voilà, nniɣ-as, atan les survêtements-nni ur ttfermin ara. Winna daɣen, c'est la même chose, ini-k akken i ten-id-nuɣ. Ini-k nekk ur k-ttrumbusiɣ ara. Après, nniɣ-as, écoute. Tanemmirt a Dihya. Nniɣ-as, écoute, ad k-d-iniɣ lḥaǧa. Nniɣ-as, imi d-ruḥeɣ ɣer ɣur-k, nniɣ-as, tenniḍ-iyi-d, ah, y a pas de problème. Nniɣ-as, tura, apparemment, y a pas de problème. Nniɣ-as, aḥeqq Rebbi, ma kkiɣ-tt sagi, ḥaca ma terriḍ-iyi-d iṣurdiyen-iw. Nniɣ-as, tebɣiḍ d abagar, tebɣiḍ d ayen i k-iɛeǧben. Llan deg tlata yid-sen, bɣan ad yi-zzin, bɣan ad yi-zzin deg tlata. Nniɣ-as, ttagadeɣ ḥaca Rebbi ṣebḥen i ttagadeɣ nekki. Nniɣ-as, mi lɛebd nekk ur ttagadeɣ ara. Nniɣ-as, ad yi-d-tewteḍ ad ɣliɣ. Nniɣ-as, mi ḥeqq Rebbi yiwen deg-wen, nniɣ-as, alamma yewwi-tt-id di sbiṭar. Nniɣ-as, wellah, nɣet-iyi. Nɣet-iyi, aucun problème. Nniɣ-as, d 60 euros, d asurvêtement. Nniɣ-as, aḥeqq Rebbi yiwen deg-wen, am yečča-tt-id deg sbiṭar. Nekk ad tt-id-kkseɣ seg sbiṭar, maɛlic, mi yiwen deg-wen, aḥeqq Rebbi, am yečča-tt-id deg sbiṭar. Après, kumasin leɛyaḍ akk, et cetera. Nekk ttɛeggiḍeɣ, après, ad c-qqareɣ lɣaci i d-ruḥen akka daɣen, qqareɣ-asen, ḥadret. Sselɛa-nsen tesɛa les défauts, yernu ur d-ttrumbusin ara. Iruḥ-d win-nni, ik axeddim a Rebbi, iṣurdiyen-ik truḥeḍ sagini. Nniɣ-as, merci, awi-ten-id ar dagi. Irfed-iyi-d iṣurdiyen-iw, ruḥeɣ. Est-ce que tura, a wladi, ad nruḥet ad nettnaɣ d les commerçants n Leqbayel-nneɣ i nebɣa ad nɛiwen bac ad refden iman-nsen, u ad refden la société kabyle? Sagini, newweḍ-d, wallah, malade Covid, oh, i m-d-ifka Rebbi ccfa a Dihya. Yak meskint tesɛa lcovid, i m-d-ifka Rebbi ccfa. Ncallah ad teḥluḍ, wa tbeddeḍ, wa tekkreḍ, wa tazzleḍ. Donc, nenna-d ass-agini tura, est-ce que ad truḥeḍ ar ssuq, ad d-taɣeḍ ar uɛrab, ad teǧǧeḍ aqbayli, parce que d lɛib, neɣ ad truḥeḍ, ad m-d-rnuɣ yiwet nniḍen. Ruḥ ar place Clichy, la porte Clichy. Porte Clichy, lḥeqeɣ ɣer dinna, ufiɣ, mais pas nous, alors, mais pas tous non plus, ce genre de personnes sont partout. Oui, bien sûr, a Masiva, nniɣ-t-id yakan dès le début, nniɣ-awen-t-id. Voilà, nekk acuɣer i wen-d-qqareɣ annect-agi-nni? Qqareɣ-awen-t-id, mi ara truḥem ar umarci, truḥem ad d-taɣem lḥaǧa ar uqbayli, posez-as la question. Ma yella problème, est-ce que ad yi-d-remboursiḍ? Ha-tt-a. Tagi d la question kan ad s-tiniḍ. Ma yella problème, axaṭer tagi, y a pas de problème, awi-d kan ad izzenz, awi-d kan ad izzenz, c'est son commerce. Akkagini. Mais le problème, c'est que mačči d ayen ur yenzan ara deg tḥanut ara d-iruḥen ar din ad t-izzenz. Ça veut dire, yekka-t kun yesɛa un défaut di tḥanut, nutni ils le bradent. Ya Rebbi, zzenzen-ten waqila 2 euros neɣ 3 euros, akka iwet s 15 euros. Ça veut dire ad yawi nnig. Akka, mais c'est son commerce. Ad t-ig Rebbi, ad ig Rebbi yerbeḥ, ncallah, y a pas de problème. Mais imi ara truḥeḍ ar ukummerṣu aqbayli, ama d abucri, ama d n'importe qui, in-as, axaṭer tura aqbayli ur tettnaɣeḍ ara yid-s, d lɛib. D lɛib, parce que aṭas i d-iqqaren tura dagini, qqaren-d, ouais, nekkni di tmurt, ur ilaq ara nettruḥ ar la justice, et cetera. Mais il faut ad iruḥ yiwen ar la justice, parce que yiwen s-yini, ah, maɛlic, d mmi-s n tmurt-iw, yan maɛlic, akka, mais nutni akka i ttafen abrid. Akka i ttafen abrid, justement. Wagi d-izenzen akka lmergaz-agi, ayen akka, ah, pourtant la d lɛali-t. Win d-izenzen trikuni, ah, d ayen kan, nekk daɣen xedɛen-iyi. Ça veut dire kečč xedɛen-k, nekk ad yi-txedɛeḍ. C'est kif kif, merra wigi. Nɛawed tella yiwet, llant snat leqhawi. Di place, di la porte Clichy. I snin n Leqbayel. Yiwen yesɛa lɣaci d axeṣṣar. Yiwen yesɛa yiwen ukliyun s zdaxel. Après, nniɣ-as, ya Rebbi, nniɣ-as, wihin tura yesɛa aṭas, wagi yesɛa ara. Nniɣ-as, meskin, yettwaḥqar, nniɣ-as, atan d amɣar meqqer deg leɛmer. Nniɣ-as, ahit, c'est pas la même ambiance, lɣaci ḥemmlen l'ambiance et tout ça. Nniɣ-as, ruḥ ad tesweḍ un café, nniɣ-as, ur ttruḥuɣ ara ar wihin, puisque yesɛa, ad ruḥeɣ ar wagini, puisque ur yesɛi ara, ur yesɛi ara les clients. Ixdem akkin, nniɣ-as, efk-iyi-d un café, nekk ṭṭalleɣ le tableau-nni anda i d-xedmen akken les prix, xedmen-d 1 euro, 1 euro 20 i lqahwa, 1 euro 20. Swiɣ, après nniɣ-as acḥal, yenna-yak 1 euro 50. Nniɣ-as acuɣer 1 euro 50? Ah, yenna-yak 1 euro 50. Nniɣ-as mi d deg tableau-nni txedmeḍ 1 euro 20. Ah, yenna-yak c'est les anciens prix. Ah, nniɣ-as non, nniɣ-as nekkini akken i d-iffici, nniɣ-as nekk akken ara sweɣ. Nniɣ-as lukan tenniḍ-iyi-d dès le début, wihin c'est des anciens prix, nekk xedmeɣ 1 euro 50, nniɣ-as izmer lḥal ad tesweɣ, izmer lḥal ur tt-setteɣ ara. Nniɣ-as, mais ur yi-d-tenniḍ ara. Après, xedmeɣ akkagi, ɛni sɛiɣ 1,50 €. Nniɣ-as, écoute-moi bien, bien, bien. Nniɣ-as, ha-tt-a 1 euro-ik, ha-t-a 1,20 €, parce que kseb dihin. Nniɣ-as, ma d agla tu n'es pas content, nniɣ-as, ɣer di la police. Parce que ma yeɣra di la police, ur d-iɣar ara. Parce que d ayen i d-ificin ara txellṣeḍ. Iwumi yeɛni tura takerḍa-agi? Tura wen-d-nɛawed lḥaǧa. C'est pas seulement Leqbayel que je vise, llan Iɛraben, llan Icinwayen, llan partout. Mais si je vise Leqbayel, c'est parce que nekkni d Leqbayel. Ass-agi-ni, awen-d-iniɣ belli ad tfavoriziḍ, truḥeḍ ad d-taɣeḍ ar Uqbayli, neɣ ad truḥeḍ ad d-taɣeḍ ar Urumi. Nekkini Aqbayli, neɣ i ttaɣeɣ akken lmergaz, plutôt uɣaleɣ ɣer Umerruki-nni juste en face, ad ɛeddiɣ zdat-s akkin, ruḥ-d ass-agi xedmeɣ bon, brik tefka aksum lɛali, nniɣ-as aḥeqq Rebbi, kun iyi-taɣneḍ, ur ttuɣaɣ fell-ak. Txedɛeḍ-iyi tikkelt, aḥeqq Rebbi txedɛeḍ mertayen. Nniɣ-as wellah, lukan iyi-t-id-tefkeḍ merra n baṭel ur t-wwiɣ. Nniɣ-as, mais par contre, aql-i ad ruḥeɣ ɣer Umerruki-ina. Nniɣ-as ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ ɣer ɣur-s. Nniɣ-as, mais lukan iyi-d-yessexṣer deg uksum neɣ kra, nniɣ-as, remarque bien, la prochaine fois ara d-uɣaleɣ, nniɣ-as ad iyi-d-teẓreḍ amek ara ɛeggḍeɣ, amek ara ɛeggḍeɣ dagi. Nniɣ-as, mais kečč ur ttɛeggiḍ ara fell-ak, parce que d mmi-s n tmurt-iw. Teččiḍ-iyi deg 5 euros, tefkiḍ-iyi-d aksum diri-t, ur yi-tewqiɛ ara lmeɛna. Ha-tt-a, ha-tt-a, wladi. Donc, ur d-xedmeɣ ass-agi-nni, acu ara wen-d-iniɣ, d acu i yeẓra Uqbayli, d acu i yeẓra ara Uqbayli. Ass-agi-nni, yeẓra Uqbayli belli ur t-yettɛawan ara gma-s Uqbayli. Mais d acu i yeẓra ara Uqbayli? Ur yeẓra ara belli ixeddeɛ gma-s Uqbayli. Nẓer toujours d acu i ɣ-iḍran, mais ur nẓer ara d acu i nxeddem i wiyaḍ. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, mais c'est très compliqué. C'est très compliqué bac ad wen-tt-id-iniɣ. Nehder-d, par exemple, f nnif akked lḥerma, nehder-d, par exemple, f la société-nneɣ, acuɣer i texṣer, tewweḍ ar wannect-a. C'est pas, mačči d lbeɛḍ i d-iruḥen, par exemple, xedmen-aɣ-d quelque chose. D nekkni, d nekkni i ixedmen quelque chose i nekkni. Par exemple, wagi fi d-uɣeɣ akka tricot, ur d-ruḥ ara, par exemple, lbeɛḍ ad s-yini, xdeɛ wihin, puisque d aqbayli, xdeɛ-it. Ala, il est de nature comme ça. Il est comme ça, c'est un commerçant, ilaq ad yerbeḥ, ilaq ad yezzenz sselɛa-s, donc ilaq ad yexdeɛ medden. Ur k-d-iqqar ara à l'avance belli ataya ma tewwiḍ atriku-yagi-nni, ma yella un problème, ur k-ttrumbursiɣ ara, axaṭer ma d agla d-yini, acuɣer ara truḥeḍ ar ujbif-nni ad d-taɣeḍ, acuɣer ur truḥeḍ ara ɣur-i? Ce qui veut dire, d netta i ixedmen le premier pas. Nekki de base, j'ai pas envie d'aɣeɣ fell-as. Ur t-ssineɣ ara, ur t-ẓriɣ ara. Mais wayeḍ ttaɣeɣ fell-as, comme d'habitude, yerna j'ai jamais eu de problème. Sauf que netta i d-yennan ruḥ-d. Le fait que ruḥeɣ ar ɣur-s bac ad d-aɣeɣ, ur d-yenni ara d acu a mmi-s n tmurt, ad k-d-iniɣ kan. Tala tricot, ma d lɛali-t, ɛreḍ-it agi ma tebɣiḍ ad tɛerḍeḍ, axaṭer ma tewwiḍ axxam, ur k-id-ttbeddileɣ ara. Quelque part sɛan lḥeqq, parce que tura s lcovid-agi, s lehlak-at i yellan akk, et cetera. Yiwen ad t-yers, ad as-t-id-yawi, yezmer ad iseṭṭeɛ lehlak-nni i lbeɛḍ nniḍen. Sauf que awal-nni anda ara d-yini, mi ara taɣeḍ lḥaǧa-agi, ur zmireɣ ara ad k-d-rumbursiɣ, donc ad tawiḍ autre chose. Dinna ad s-iniɣ, soit d'accord, ad aɣeɣ, ad awiɣ, ur yeɛǧib ara ad uɣaleɣ ar ɣur-s, ad yi-d-ibeddel s wayen nniḍen, soit ad s-iniɣ, aḥbes, ur yi-ttbeddileḍ ara, aḥbes, ur ttawiɣ ara, axir. Qqaren-as, tin ifran, leɛmer tennuɣ. Ass-agi-nni ma tenniḍ-as i yiwen, je suis comme ça, il est comme ça. Bac ad fakeɣ kan, azul a Karim. Juste bac ad fakeɣ live-agi-nni, bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ f yiwet lḥaǧa, teḥka-yi-d yiwet tmeṭṭut meskint, anida xedmeɣ-d la publication i tikkelt iɛeddan, est-ce que imawlan-nneɣ ssnen, azul a Lḥlu, est-ce que imawlan-nneɣ ssnen d acu d tayri? Est-ce que jwaǧ ijeggjen, est-ce que ttmiḥmalen neɣ ur ḥemmlen ara? Ttmiḥmalen avec le temps. Sauf que tella yiwet tmeṭṭut teɣra-yi-d, anida teḥka-yi-d meskint lḥayat-is, mi kecmeɣ dans l'empathie. L'empathie, anida, d'habitude, nekk ur yi-yettqerḥ ara lḥal, mi tameṭṭut-nni meskint iqerḥ-iyi lḥal, parce que, bac ad teẓrem juste acu i ttɛeddayen, acu i sɛeddan wid n zik, en quelque sorte. Donc, tameṭṭut-agi, immut baba-s, iggra-yas-d yiwet weltma-s akked gma-s. Kker-d ɛemmi-s, ini-as, ya ad kem-yaɣ mmi, ad kem-id-ikkes d la charge. Azul a Mehdi. Ad kem-id-ikkes d la charge i yemma-m, akk, puisque ayetma-s d imecṭaḥ daɣen-nni. Et donc, ad kem-id-nekkes di la charge, au moins, il y a une personne, au moins, en même temps, daɣen, ad kem-nḥader. Sauf que, Yewɛer lexṣaṣ a Ṭariq. Ah oui, ça c'est sûr a Karim. Donc, sauf que argaz-nni, mmi-s-nni, mmi-s n urgaz-agi-nni, netta, ɛni iḥemmel yiwet nniḍen. Deg lweqt-nni, ur izmir ara ad s-yini baba-s, a baba, aql-i ḥemmleɣ yiwet nniḍen. Donc, ini-as kan baba-s aɣ-itt, ičča-s teḥma ar daxel, ini-as d'accord a baba. Wwin-as-tt-id, à l'ancienne, anida tkecmem-d axxam, iwala d yelli-s ɛemmi-s-nni, netta yeḥseb-itt ccɣel n weltma-s, donc amek ara yexdem? Iwet ccher amenzu, ur igin ara yid-s. Iḥḍer-d lweqt anida tenna-yas tura ma yella nejweǧ, nejweǧ, neɣ ma ur nejwiǧ ara, ini-d ur nejwiǧ ara. Acu i yexdem? Nek, mec ara ɛeddin l'acte sexuel, anida yettak-as asaci bac ad teffer udem-is. Neɣ ixdem-as akka tasumta f udem-is. Win yettawi-d lebɣi-s, nettat tettray. Yewweḍ-d lweqt anida dewwren-d akk fell-as. Dewwren-d akk fell-as. Axxam-nni merra dewwren-d fell-as, merra. Acuɣer? Parce que walan argaz-nni, il était malheureux. Il est malheureux parce que iḥemmel ara tameṭṭut-nni, mais mačči d la faute n tmeṭṭut-nni. Est-ce que d la faute n baba-s i s-yennan ad taɣeḍ yelli-s ɛemmi-k-agi? Mačči d la faute-is, netta yebɣa ad ixdem lxir. Est-ce que d la faute-is wergaz-agi-nni umi ur d-yehdir ara, lqedder-nni n zik, yif-ik ur d-yehdir ara, ur s-yenni ara ḥemmleɣ yiwet nniḍen. Et donc ass-agi-nni, anwa i yeččan tiɣrit? I t-yeččan d tameṭṭut-agi. Tura wi d-iniɣ belli yewweḍ-d lweqt anida les psychologues étaient très importants deg lweqt-nni, même deg zik. Sauf que nekkni, on n'a pas fait attention. Yiwet s yiwet d lqella n yedrimen ur nesɛi ara. La deuxième des choses, c'est pas de notre culture. Ad nruḥ ad nẓer un psychologue. Donc, nettat, asmi i s-d-bran, teggul f argaz, ma tɛawed ad taɣ argaz. Donc, imawlan-is, yemma-s, waytma-s, semman-as temxel. Imi kem-id-iḍegger winna, ur kem-id-iḍegger ara pour rien. Et donc, amek ara sent-iniɣ belli argaz-agi-nni ixdem-iyi asaci i wudem-iw, imi ara nexdem lecɣal-nni. Donc, yuɛer-as mliḥ, mliḥ i tmeṭṭut-agi. Yeqqim-as, même le savoir, exactement, Karim. Donc, yeqqim-as, c'est un choc. Win mi qqaren le choc post-traumatique, anida tečča tiɣrit. Ur tzehha ara amek i zehhant lxalat, ur tɛac ara amek i ɛacent lxalat, ur telsa ara amek i lsant lxalat. Acu i s-d-isɛan ḥaca lmakla tečča akken ččant lxalat. Asmi tebra, tewwet plus de 20 ans. Plus de 20 ans akken ad tɛiwed zzwaǧ. Ad s-inin kan wihin ad tezweǧ, ad s-tini jamais. Ɣur-s irgazen merra kifkif-iten. Sauf que irgazen ur kifkif ara, lxalat ur kifkif ara. Mais le choc-nni i s-iḍran akkenni d wergaz-nni, yerra-tt ur izmir ara ad d-iḥḍer, ur tezmir ara ad tɛiwed zzwaǧ. D acu i d-tenna? Tenna-k, nekki tabaɛeɣ-k deg wasmi i tkumaṣiḍ txeddmeḍ les lives-agi-nni. Tenna-k asmi d-thedreḍ f live-nni, anida tenniḍ-as lɛibad i ijewǧen, ki s-qqaren lɛibad i yettemyezwaǧen, est-ce que myeḥmalen ur ttemyeḥmalen ara? Tenna-k ttnezziheɣ live-ik ttrayeɣ. Tenna-k ttruḥun-iyi-d imeṭṭawen ttrayeɣ. Nniɣ-as pour une fois atan lɛebd ifhem-iyi-d. Et donc, yedda acḥal, iruḥ-d yiwen yettɛic di Marikan, d aqbayli, yettɛic di Marikan. Iruḥ-d meqqer deg leɛmer, yesɛa 71 sna, nettat tesɛa, ya à peine ma tesɛa 35 ans neɣ quelque chose comme ça. Yerna tejweǧ à l'âge de 16 ans, deg lweqt-nni, waḥed la maturité di zzwaǧ, ni rien du tout. Et donc, iruḥ-d yiwen di Marikan, d amɣar ameqqran, temmut-as tmeṭṭut-is, iruḥ-d ad iɛawed zzwaǧ. Seknen-as-d tagi. Donc, asmi d-iruḥ ɣur-s, yenna-yas, ad tjewǧeḍ yid-i, ini-as ttɛiceɣ di Marikan, ad kem-awiɣ ɣer Marikan, ad nɛic din lwaḥid, ad tezhuḍ am kemmi, amek i llan akk, ad tɛiceḍ amek i ttɛicent akk lxalat di l'étranger. Yes, d'accord. Nettat, uqerruy-is, c'est pas dans le sens anida ad truḥ ar Marikan, meskint, neɣ ad truḥ anda nniḍen. Tebɣa juste tufa-d argaz ameqqran, tenna-k qebleɣ-t, parce que yejweǧ yakan, yebra, ass-agi iruḥ-d ar ɣur-i, ihḍer-iyi-d, yenna-yi-d, voilà, bɣiɣ ad zewǧeɣ. Ce qui veut dire, ufat, wagi ad afeɣ lebɣi ar ɣur-s, même mačči d Marikan i s-bɣiɣ, neɣ d iṣurdiyen-is, neɣ quoi que ce soit. Bɣiɣ ad afeɣ argaz ara yi-d-icewwen baba, i t-iṛḥem Ṛebbi, parce que asmi yella baba-s, yettḥadar-itt, et tout ça, iḥemmel-itt. Donc, nettat, tenna-k d ayen i bɣiɣ. Tenna-k, nekki mi ara ṭalleɣ argaz n umeqqran, ini-k ttwaliɣ baba. Ini-k ṛṛzana akk, et cetera. Ini-k asmi jewǧeɣ yid-s, yeɛni ad teẓrem la poisse, la poisse meskint tmeṭṭut-agi-nni. Nniɣ-am asmi jewǧeɣ yid-s, Et ben, finalement, ziɣen yesɛa un problème lié à la sexualité. Ur yesɛi ara ddunit, kan qqaren nekkni. Nettat, en gros, d ayen i teḍmeɛ parce que tebɣa ad tɛic akken i ttɛicent lxalat nniḍen. Ce qui veut dire, Marikan-nni ur tt-yewwi ara. Acuɣer? Parce que arraw-is ḥeqren-t di Marikan. Anida kksen-as axxam-is, ḍeggren-t ar daxel le foyer. Donc netta, bac ad tt-yawi ar Marikan, ur izmir ara, parce que deg le foyer ur izmir ara ad tt-yawi. Donc, la sexualité ulac, ce qui veut dire, tečča tiɣrit deg le mariage amenzu, zzwaǧ amenzu, tečča tiɣrit deg zzwaǧ wis sin, et ben ass-agi teqqim-d meskint weḥd-s. Ayetma-s zik-nni kerhen-tt, asmi ẓran belli ad truḥ ar Marikan, sqizziben-as: "A weltma, aql-aɣ dagi, aql-aɣ dagi, aql-aɣ dagi." Tenna-yasen: "Nekkini, zzher-iw akka i yettwaxdem. Ass-agi mi d-truḥeḍ a gma ɣur-i, i d-teqqareḍ a weltma, a weltma, d Marikan i tebɣiḍ." Tenna-yas: "Nekk ad wen-d-xedmeɣ une bonne surprise." Acu d la surprise i texdem? Eh ben, meskint terwel. Terwel-as i umɣar-nni, terwel i wexxam-nsen, terwel. Tenna-k: "Ur bɣiɣ ara ad ẓren anda lliɣ." Tenna-k: "Ttɛiceɣ weḥd-i. Xeddmeɣ, ḥemdullah a Rebbi, xeddmeɣ le ménage." Tenna-k: "Mais ur ɛaceɣ bien d wergaz amenzu, ur ɛaceɣ bien d wergaz wis sin, ur ɛaceɣ bien deg uxxam ɛemmi, ur ɛaceɣ bien deg uxxam-nneɣ, parce que yemma-s asmi temmut, tufa-d iman-is tuɣal d taqeddact deg uxxam. Gma-s-nni iḥqer-itt asmi d-tuɣal axxam, asmi i tt-fkan i wagi umɣar-agi-nni ad iruḥ zeɛma ar Marikan, iḍmeɛ bac iṣurdiyen, bac ad tawi neɣ je ne sais pas quoi, yuɣal zeɛma am akken d lɛali-t." Akken i twala akken nettat amɣar-nni, walu deg-s, Marikan-nni ulac. Tenna-k: "Nekki, wellah ma bɣiɣ Marikan, wellah, wellah ma bɣiɣ Marikan. Nekk ad ɛiceɣ dagi, ad qqimeɣ yid-s. Nekk lukan yenna-yi-d au moins belli arraw-is kkaten-t neɣ ḍeggren-t ar le foyer, nekk dinna, c'est pas grave, ad nɛic dagi di tmurt. Nekk, mais le problème, c'est que j'ai rien gagné." Donc, terwel f argaz-nni, terwel f la famille-is, truḥ meskint ar tmurt taberranit, anida txeddem, tettɛic weḥd-s, tenna-yak: "Ikteb-iyi Rebbi ad ɛiceɣ d tamengurt, ad mmteɣ d tamengurt." Voilà, a wladi. Donc, la misère di tmurt n Leqbayel tella zik. Asmi tella la misère-agi-nni, imir on n'avait pas les moyens. Ass-agi, on a les moyens ad nɛic akken i ilaq lḥal. Ass-agi-nni, on s'occupe de beaucoup de choses, de futilités, mais on ne s'occupe pas de plus important. Le plus important, d lɛebd ad yaf tacekkart uyefki ad tt-isew, zzit i s ara yesseqli neɣ i s ara yecɣel, ad yaf taxbizt ara yečč. Je pense d wakken i d le plus important. Rebbi yefka-yaɣ-d un cerveau, yefka-yaɣ-t-id bac ad nmeyyez yis. Ur ilaq ara ad nxeddem n'importe quoi s iqerray-agi nesɛa akkagini. Yamina, Yamina, raju. Ruḥ ad awiɣ juste les écouteurs-inu, après ad kem-id-ssaliɣ. Aql-i tout de suite. Donc, bac ad kemmleɣ kan, yeɛni tura, parce que tura, ma teṭṭaliḍ lxalat-agi msakit nɛettabent, ass-agi ad d-iḥḍer lweqt anida tameṭṭut ad tecraḍ, argaz ad icraḍ, wihin ad icraḍ. Donc, c'est un peu complexe. Ad d-nsali Yamina, yella kra i ɣ-d-, oh, 16h36. Mi ilaq ad attention. La imawlan, mais pourri la société a gma Tariq. Oui, Karim, c'est sûrement, mais ilaq ad nili positif. Allô ? Allô, oui. Azul a Tariq a gma. Azul a Yamina, ça va, kem yawara? Amek i tettiliḍ? Ça va, aql-aɣ kan. I kemmi? Yiwet yiwet, win iṣeḥḥan yekker-d, Allah ibarek. Ah, alḥemdulillah, aql-akem-id di Sacré-Cœur. Ad yili i d-wwiɣ i lakul, dɣa après, ḥaca kečč i ddiɣ-as asebbaḍ-is. Kniɣ ɣer lqaɛa. D'accord, d'accord. Ah, d'accord, d'accord. Oui. Ewa, ttwaliɣ Sacré-Cœur dinna. Atan dagi. Ma acu ara d-tiniḍ a Yamina? Atan lǧameɛ n Mars, atan. Acu ay d-iniɣ, sliɣ-as ini texsi tmeṭṭut-agi. Axaṭer ur nhedder ara wway gar-aneɣ acu yuɣen wayeḍ. Tfehmeḍ? Nekkni Leqbayel ur ttmeslayen ara. Ur nettmeslay ara acu yuɣen yelli-k, neɣ acu k-iqerḥen. Tfehmeḍ amek? Et parce que sserya deg uxxam ad teqqim deg uxxam. Mi ameɛna mačči akken, taqcict-agi tettwaɣ meskint, tezmer ad tehder, mi ɛemmi-s-nni ulac deg-s. Lukan ɛemmi-s-nni tehder-as. Ɛemmi-s-nni tehder-as, ini-as d acu ara m-xedmeɣ a yelli. Ini-as lukan d lḥaǧ i yellan deg ufus-iw, ad m-t-id-xedmeɣ. Ini-as mačči d lḥaǧ i yellan deg ufus-iw. Lukan mačči d lɣelṭa, a gma ɛzizen, wagi lɣelṭa-agi meqqret, meqqret, meqqret. Lḥayat akk n bnadem truḥ. Ad yeṭṭef aqcic-nni weḥd-s, ini a mmi ma teɛǧeb-ak yelli-s n ɛemmi-k, teɛǧeb-iyi nekk atan d tagujilt ad tt-id-nejmeɛ, axir tagi wala taberranit. Akka? Lukan heddren i warraw-nsen, tameṭṭut thedder i mmi-s, argaz ihedder i mmi-s, ad teẓreḍ acu yesɛa mmi-k-nni, mi wagi ihdir ara. Netta yessen taqcict nniḍen, netta wwin-as-d tin tagi nniḍen ur tt-yeḥsib ara d tameṭṭut, ur tesɛi ara akk ssuma ar ɣur-s. Après, yeggacin-as lḥayat-is i teqcict. Tgaci, mais définitivement. Yernu ur terbiḥ ara à la deuxième mariage pareil. Teɣli-d i sin yid-sen d iskiddiben. Am umɣar-nni, am umecṭuḥ-nni. Effectivement. Voilà, voilà. Acu ay d-iniɣ, tura nettat, zzwaǧ-agi n leɛmum yettas-d aṭas. Fehmeḍ? Ilha ara. Ilha ara zzwaǧ idammen. Nekkini ssneɣ yiwet tmeṭṭut, tagi daɣen ad k-texdem akteṛ. Asmi tezweǧ wwin-as-d alwes-is. Ẓriɣ alwes-is. Ami tewweḍ ɣer din, tufa mačči d win i d argaz-is. Ah bon? Oui. Beddlen-as-t-id. Ih, axaṭer aqcic-nni baba-s-nni nniḍen, cwiya yehlek gma-s-nni nniḍen, ṣṣifa yesɛa, Allah ibarek, i tesɛa n tlawin. Bḥal wi smeḥsisen, alors. Sliɣ-as i yiwet akka daɣen, sliɣ-as. Alors, tagi tesɛa ṣṣifa daɣen kif kif, teḥka-yas-d i yemma-s, tenna-yas i yellan, i yellan. Tenna-yas acu? Tenna-yas ihi kan d-iniɣ ṣṣeḥ. Wellah axxam baba ma tuɣal-d ɣur-s, xas ruḥ ad tgeḍ axxam. Ḥaṛem ma tuɣal-d axxam baba-s. Tkemmel imir yid-s akken tamɛict, tesɛa arraw-is, rebɛa n dderya. Voilà. Donc ad nuɣal a Ṭariq ama d imawlan. Ma iwet-ik imawlan-ik, ur yezmir ara yiwen ad k-yesseḥlu. Ma sbedden-t imawlan-ik, ulac i yezmren ad k-yesseɣli. Mais parce que zik c'est une charge a Yamina. Zik-nni tameṭṭut c'est une charge. Terna mec ara d-tuɣal deg unebran, ça veut dire tesɛa lɛib. Donc ma yella nettat tesɛa lɛib, tewwi-d lɛib i yimawlan-is. Et donc daɣen ssneɣ une histoire akkagi, anida yiwen iruḥ ixeṭṭeb yiwet teqcict akka daɣen d tamelḥant daɣen kif kif. Asmi d-wwin, ẓad xeddmen-as iḥramen akkagini. Yefreḥ, yefreḥ akked d axxam kan, yufa Kinder Surprise. Yufa mačči d tin i s-d-fkan. Oui, oui, oui. Ameɛna tagi d lɣelṭa, tagi yelha ara ɣer ṛṛay i ixeddmen a Ṭariq a gma. Xaṭi, tura c'est sûr. Mais malheureusement, ça arrivait dans le temps. C'est pour ça, tura, ils ont changé, parce que les erreurs i xedmen imawlan, nekkini ssneɣ yiwen, yenna-d nekkini lliɣ, yenna-d nekk jamais ttextireɣ argaz, yenna-d nettat ad iruḥ ad textir weḥd-s. Yenna-d a ma tebɣiḍ ad tissineḍ issin, mais d acu, sɛelm yakk d wayen i txeddmeḍ, c'est tout. Ha-t-a. Sɛelm, yerna ad theddreḍ akked yelli-k, neɣ mmi-k akken ad s-twerriḍ lḥaǧa, ɣas kasiɣ yelli mecṭuḥet mi hedder-as, qqar-as, ad truḥeḍ ɣer lakul neɣ ad akka, neɣ akka. Il faut pas laisser, il faut pas avancer. Il y a beaucoup de choses à montrer, surtout une fille, hein. Xilla s-teknuḍ lecɣal. Mais ukan d lebɣi, tayemmat taqbaylit, ilaq ad tehder, ilaq ad tehder i dderya-s. Ay llant tyemmatin ad tewwet yis ar dagini, ad d-iɛawed lḥiḍ, ur tt-teḥsib ara même pas. Awa, awa. Justement, justement, c'est ça le problème. Taqbaylit-nneɣ neɣleḍ deg-s bezzaf. Ur heddrent ara i warraw-nsent. Ah, voilà. Ilaq ad hedren. Am-d-iniɣ lḥaǧa, juste i taḍsa kan. Llant lxalat ur heddrent ara aṭas i yessi-tsent, llant lxalat ma d kan theddrent i yessi-tsent. Tura semmeḥ-iyi, ilaq ad thedreḍ awal yesɛan lmeɛna i dderya-k, ad yeḥrec. Pardon, pas plus de ça. Vraiment. Pardon. Amek i s-qqaren? Qqaren-as ma ur tessineḍ ad terseḍ abernus, tmuqleḍ ɛemmi-k. Neɣ ala? Et alors, xaṭi tilawin tiqbayliyin llant aṭas ur heddrent ara. Voilà. Daɣen tilawin, ma ttimɣuren warrac akka d imecṭuḥen, ad ttimɣuren, Allah ibarek, adolescents et tout. Dɣa ttugadent mmi-tsent, ha, susem, susem, iḥar qerras a gma, ma d-yas gma, ma m-yerẓ ugdani. Kemmi d-as teqriḥt. D tagi d ttrebga tettrebbiḍ? Ah, non. Tinna mačči d ttrebga. Justement, a Yamina, parce que zik-nni, la société-nneɣ tella ciṭuḥ lmaḍerra, tella ciṭuḥ lmaḍerra, mais ur ttwalin ara medden. Mais yelḥeq-d yiwen lweqt anida les choses ont évolué, mais anida terwi, mais complètement. Zik-nni. Ah oui, ah oui. Lxalat ur heddrent ara yid-sent, tura zagini, yid-sent ur heddrent ara yemma-tsent. C'est-à-dire, je fais ce que je veux, ama d argaz neɣ kif kif. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Voilà. Donc, puisque tura kemmini, puisque kemmini tura d tayemmat, d acu i tzemreḍ ad tefkeḍ des conseils i yelli-m asmi ara tezweǧ? Nekk yelli, s tura stɛelmeɣ-as kullec, s tura. D acu, ini-aɣ-d d acu testɛelmeḍ. Stɛelmeɣ-as kullec, stɛelmeɣ-as la première fois thedder taqbaylit. Ah, tura tagi, tura maɛlic, même l'anglais, mais d acu i tessneḍ? Non, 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 non. Xaṭi. D'accord, d'accord. Rnu-yaɣ-d, rnu-yaɣ-d. Samḥ-iyi. La première fois, taqcict, ma tilin imawlan-is d iqbayliyen, neɣ d aɛraben, neɣ wid, la première fois, c'est la langue maternelle. Fehmeḍ? Lḥut. Umbeɛd? Umbeɛd? Bac akkenni, ma thedreḍ akked yelli-k, ay tettẓar acu s-theddreḍ. Mačči ma theddreḍ-as kan. Ça veut dire s tefransist ur tfehhem ara, l'anglais ur tfehhem ara. Non. Ad s-thedreḍ tamezwarut, tamezwarut d tameslayt-ik. Tixra tura tmeslayt-agi tura nfehhem-itt-id a Yamina. Ilaq tura la suite. Ih, s-heddreɣ-as s teqbaylit, après tessefhem-as s trumit. Fehmeḍ? Safi, ṣaḥ ad tezweǧ, ad s-thedder s tefransist s teqbaylit. Mais acu ara s-tiniḍ, justement, d acu ara s-tiniḍ s teqbaylit neɣ s tefransist? Tura zzwaǧ-nni mazal déjà, elle est petite. Fehmeḍ? Oui, mais ini-aɣ-d, ini-aɣ-d, ini-aɣ-d d acu ara s-tiniḍ. Tura, atan wid i m-d-yettḥessisen tura, bac ad ḥefḍen deg-neɣ. Allô? Allô? Oui, selɛad. Oui. Selɛad a Yamina. Nekk selɛad, nsellem-d akk. Ih, selɣent. Yella réseau, yella Yamina, yella, selɣent. Ih. Ad d-ittuɣal réseau, ɣelq tewwurt. Dagi nezmer ad s-nini en ce moment a Ṭariq. Non, nhedder-d f zzwaǧ a Yamina, nhedder-d, acu ara s-tiniḍ? Puisque tenniḍ zik-nni, tayemmat ur thedder ara, tameṭṭut ur thedder ara i yelli-s, tenniḍ-iyi-d tura thedder, d acu ara s-tiniḍ i yelli-m asmi ara tezweǧ? Que sont les pièges i ilaq ad tt-éviter? Werɛad newjid ar dinna, elle est petite, nniɣ-ak. Tesliḍ? D'accord, d'accord, d'accord. Maɛlic, maɛlic a Yamina. Kra acu i zemreɣ ad s-iniɣ, ad s-iniɣ a yelli kan meyyez mliḥ, mliḥ uqbel ad tqebleḍ lɛebd. Nekkni zik, asmi nella di tmurt, nekkni, ad d-iruḥ ad d-ixeṭṭeb yiwen tameṭṭut. Imawlan n tmeṭṭut-nni ad ruḥen ad d-steqsin f baba-s, f ayetma-s, f la famille-nsen, amek llan, d acu i xeddmen et tout ça. Dagini, di la société, dagi, di l'Europe, anida ur nezmir ara ad d-nesteqsi parce que ur nezmir ara, ur nessin ara, mais yella Facebook, yella l'internet. Donc, amek yelli mi ara tẓer belli lɛebd-nni d lɛali-t? Ilaq ad testeqsiḍ fell-as. Amek? Ilaq ad testeqsiḍ, yernu dagi obligé ad tissineḍ lɛebd-nni. Fehmeḍ? Sewjed ma tesweḍ lqahwa, ekki. Semḥ-iyi kan, aw tɛeddi aman, nǧi abrid. A Yamina, ulac réseau, ha? Ulac réseau. Yettruḥ. Tura acu awen-d-iniɣ, a Yamina, ihi, mi ara tesɛiḍ réseau, kan tɛiwdeḍ-aɣ-d. Akka. Désolé, ssmaḥ kan a Ṭariq. La prochaine fois, inchallah, atan yettruḥu réseau. Allô? Oui, selɣent. Ih, ça va. Nniɣ-ak, tura wigi lɛebd ma yemyussan akked wayeḍ, taqcict akked uqcic. Après uqbel ad tavansiḍ déjà ilaq ad tissineḍ imawlan-is, ilaq ad tissineḍ n wansi-ten, ad twaliḍ aqcic-nni ad tebɛeḍ tamusni d acu ixeddem, ukud itteddu, tfehmeḍ? Ad twaliḍ taqcict-agi, ma mačči d lḥaǧa n rrezq-is i t-id-iwwin neɣ d adrim, mačči d aṭemmaɛ, y a beaucoup de choses, ilaq ad testeqsiḍ ɣef uqcic, ɣef teqcict. Sliɣ. Mais Yamina, dagini di l'étranger, c'est mačči am tmurt. Dagini, aqcic ad yaweḍ 18 ans, ad iffeɣ deg uxxam. Ça veut dire, au fait, imawlan-is, ils ont aucun droit de décision f mmi-tsen. Ass-agini, ur tezmireḍ ad truḥeḍ ar imawlan-is. Di tmurt, ad s-tiniḍ i urgaz, tiniḍ mmi-k ixdem akka, yezmer ad s-ihder s lqedra, ad t-id-yerr ar ubrid. Tura ulac lqedr dagi di Fransa. Arumi ulac lqedr. Nhedder ɣef Leqbayel, nhedder-d f Irumyen. Aba dagi Rebbi dderya, dagi nekk ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ilaq tayemmat ad tehder i warraw-is, i dderya-s, voilà, bac ur tettaẓ ara di ccɣel anda ur tesmeḥsis ara i imawlan-is ar zdat. Après d nettat ay contrôlin, surtout ma llan par exemple qqaren deg yiwen n lakul, ma llan deg yiwen n lxedma, ma llan xedmen un stage kif kif. Ma asma thedreḍ akked yelli-k, yelli-k tḥemmleḍ-tt ad k-tḥemmel, ulac acu tezmer ad teffer fell-ak. Tfehmeḍ amek? Ah, wagi c'est un point fort. Wagi c'est un point fort. Safi, tekkseḍ-as le tabou-nni n leḥya-nni ur nemɛin ara. Tefkiḍ-as l'éducation ad t-tṛebbiḍ, ad tefhem lhedra-nni s-thedreḍ. C'est pas pour t'embêter, mais d acu ara s-thedreḍ, justement? Lhedra-nni s-thedreḍ akken. Justement, c'est ça, c'est le détail. Llant, Tura, isem-is, a gma Ṭariq, y a beaucoup de choses bac ad tkecmeḍ di ccɣel-agi. Kkes a Meryem, tella din lgaṭu, kkes-as lkaɣeḍ-nni. Ihi, kkes-as lkaɣeḍ-nni akken ad tewwet wafun, akken ttɣumma. Fehmeḍ? Ya, d-iniɣ, imi ara teṭṭifeḍ tɛawdeḍ, parce que même nekk ilaq ad ruḥeɣ daɣen. J'aimerais bien win ad d-iruḥen ad d-ixdem live. Ad d-yestif, ad d-yefk, tfehmeḍ-iyi-d, Yamina? C'est pas pour t'embêter ni quoi que ce soit, atan selleɣ tesnaɣeḍ-d leqcuc deg tkuzint. Ah, d le goûter i ttmudduɣ i yelli, ana xeddmeɣ-d lqahwa. Ah, voilà, c'est pour ça i m-d-nniɣ ccɣel d yelli-m, d yelli-m i d la priorité. Akkagini, d yelli-m i d la priorité. Live-agi, ad s-nɛiwed i wakka d asawen. Ad s-nɛiwed. Voilà, ad s-nɛiwed i wakka d asawen. Akka, a Yamina, ad m-d-iniɣ, ihi, ttḥadar iman-im, à la prochaine. Bqa ɛla xir. Ṣaḥit. Ṣaḥit, ad k-ibarek Rebbi. Et donc, voilà, donc ad nuɣal ar tagini tura, di tmurt, yezmer lɛebd ad iruḥ ad d-ixeṭṭeb, par exemple, yeẓra anwi d imawlan-is, yessen menhu-t lɛebd-nni, à moins que ad d-iruḥ yiwen di tmurt n Yiɛraben, puisque tura tuɣal la mode, anida ad d-iruḥ ar tmurt n Leqbayel, ur tezmireḍ ara même pas ad testeqsiḍ fell-as d acu-t. Dagi di Fransa neɣ di l'Europe, c'est encore plus compliqué que ça, c'est parce que irgazen dagi, ils sont indépendants. Et lxalat aussi, ils sont indépendantes. Ils sont pas dépendants. Mačči am ar tmurt. Ass-agi ur tezmireḍ ara, lɛebd, aqcic mi iruḥ ad d-iṭleb taqcict, ur tezmireḍ ara. Même pas, ur tezmireḍ ara, même pas ad testeqsiḍ fell-as deg wayis imawlan-is. Mačči am tin n tmurt. Mačči am tin n tmurt. Truḥeḍ ar baba-s, ad tafeḍ akini mon fils, lequel? Yesɛa yiwen, akini lequel? Ah, winna, ah, d'accord. Ouais, il fait sa vie, il fait sa vie, hein. Voilà, il fait sa vie. Voilà. Ce qui veut dire, dagini di Fransa, ulac lɛib déjà, tameṭṭut ma yella tebra, ulac lɛib. Au contraire, lɛib ma yella teqqim tettwaḥqer daxel deg uxxam n urgaz-is. Mais le plus important, c'est que d le mot, d awal-nni, tenna-t-id Yamina, anida taqcict-nni ur tetteffer ara ɣef yemma-s, u as-d-tini ayen i ilaqen ad t-id-tini. Ma tebɣam la prochaine fois, ad s-nɛiwed un autre live spécialement i wannect-agi-nni, anida ad nẓer zzwaǧ, les manières de mariage i yellan, les façons de mariage i yellan di tmurt, akk i yellan di l'Europe. Ad wen-d-iniɣ, ihi, tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, et à la prochaine.